Ikinakahandal na kan Tabaco City Social Welfare and Development Office o CSWDO ang presensya kan mga badyaw asin street children sa saindang syudad. Apwera kaya sa panlilimos kan mga ini, na sarong pagbalgar sa anti-mendekan silo, ginigibo naman na hanap buhay kan mga ini ang panlilimos. Kaya imbis na itolerar ang siring na gawi, sigon kay City Social Welfare and Development Officer Maris Villanueva, pigbubusol ngunyan ka nasambit na opisina, ang pagtaunin asistensya sa mga ini, arog kan pagkakaigwanin livelihood program, asin pagpapasairarom sa mga ini sa livelihood trainings. Pig-utilize ko ining mga GIP mi na empleyado na magsita kasi ang nangyayari pigagamit nindan mga aki sa pagpakilimos, ang iba nagasakat sa jeep which is very risky. Apwera sa planong magkaigwanan training sa sin livelihood, pigmamani ugot man ka nasambit na opisina na tauwanan activity center ang mga nanlilimos na kaakian. Inibilang pagsalbar naman sa mga ini sa posibleng pagkakaimbuelto pa sa ibang street crimes. During season, Christmas season lang sinda, grabe ang influx kan mga badyaw. Pero ngunyan garo, yaon na sinda ngunyan. So, sabi ko nga ni, kung you will stay for good sa tabako, magtrabaho kang marangal. Dugang pa ni Villanueva, importante man na dain na pagtolerar kan publiko ang mga paralimos. Ako, ang ano ko na lang, kasi the more na pigtatawan sinda, the more na yaon sinda sa street. Di ba? Pero kung mahiling mo kaya na ano nga ran kaiyan, tatawan mo, di maistisinda sa street. Pero kung di mo tatawan, kasi kung magapig-tolerate. Ngunya na taon piglalaoman kan opisina na marealisar na ang sa indang pigbibilog na programa. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balya.